Hana geuteupeue ureuëng deuk droe raya-raya phang-phang payah plueng Malaya, payah plueng u Medan keudeh, payah plueng Pulo Jawa keudeh. Pokok jih hana geuteupeue-teupeue, nyang penting nyan geuteumeubeuet. Beudôh ureuëng ka geucom jaroe kan. Man kan han jeuet tatham cit. Nyoe kan ileumèe kan. Maka ketentuan pih kheun barometer cara tauku ureuëng nyan di dalam dinamika udeb bansa Aceh uroe nyoe, bah lhèe boh payah takalon. Phôn pendidikan ureuëng nyan, keudua peungalaman udeb ureuëng nyan, keulhèe wawasan geuh nyan. Keupeuet, payah takalon ureuëng nyan beumalem geuh that jeuet. Beu-70 umu geuh jeuet ka tuha geuh dayah. Meunyoe hana geulawan peunjajah, nyan kon peujuang nyan. Hanya seubatas pribadi geumudeb geutoe ék di Aceh untuk geumeuyak tamong lam syeuruga, bisa-bisa mantong kan. Hana masalah bagi geutanyoe. Tapi hak dan tanggong jaweueb hana geupeutupat nyan, geupeutupat bukuk droe geuh saja, geupeutupat pribadi droe geuh saja. Le that uroe nyoe di Aceh lagèe nyan. Nyan akibat tekanan daripada sistem propaganda penjajah. Nyan jih hana terlepas, karena setiap penjajah nyoe lam utak jih dirusak. Dirusak mentalitas, dirusak moralitas, dirusak cara seumiké ureuëng Aceh, dirusak akidah bansa Aceh, dirusak mamandum sendi kehidupan bansa Aceh uroe nyoe. Jeuet neukalon uroe nyoe. Terbukti uroe nyoe kan? Rata panti jaga, rata warong kupi, rata meunasah, rata meuseujid ka cerita pilkada. Pakon? Karena memang ka rusak. Jadi identiti dan digniti bansa Aceh nyan, nyan ka hana lé. Jadi pakiban tapeudeupat Aceh sementara identitas bansa Aceh hana jeulaih. Maksud lôn, lôn diskusi ngon uroe nyoe ka dilantik Prabowo kan. Lôn diskusi peukara Aceh deungon Prabowo nyan hana ilôn sambong. Ijih peugah merah putih, lôn peugah bintang buleuen. Maksud beureutoh. Ha. Pane na ilôn sambong ata nyan kan? Baru ilôn sambong. Payah tatanyong legalitas jih soe. I am Indonesia kan. You are, I am Acehnese. And then, maksud jih, kah ureuëng Indonesia. Indonesia jih pat tatanyong. Peue urusan kah di Aceh? Peue teuma legalitas kah di Aceh? Can you show me please? What is your legality in Aceh? Meunyoe bahasa Inggris jih. Peue dasar hukum kah ka duek Aceh ka 79 thon? Cit ka peugah that. Oh, 17 Agustus. No, no, no. Gohlom lahé awak kah, awak kamoe ka teudong nanggroe Islam di Aceh. Ka na 44 droe raja. Malah nèk indatu awak kah geujak geumadé, geujak lakée péng bak bansa Aceh, geujak lakée neupeue bak bansa Aceh, teumasuk geujok pesawat, geujok nyoe, geujok jih. Tetapi bék tapeugah Aceh daerah modal, nyan kan bagian bahasa kontra intelijen. Hanjeuet, payah tapeugah nyan keu khanduri ék asée, ék ceurit kée keu awak kah asée deuk. Hana hubungan sapeue deh nyoe. Oh, peukara na geujok pesawat, geujok nyoe, geujok jih. Tangga jih ureuëng kaya, jih ureuëng gasien. Hana jaroe uneuen tajok jaroe wie, beubék teupeue nyan keuh ikhlas keu bansa biadab. Karena jih hana jiteupeue lheueh tabantu ipoh bansa Aceh kan. Lagée leumo tapeuteungoh lamon. Beubeda deungon Belanda jameun. Belanda mantong provinsi ke-27 Spanyol, geubeudôh Sultan Ali Mulia Syafil Alam geukirém saboh delegasi, meunyoe ureuëng droeneuh na watée singoh neujak lôn peutunyok. Ha, dipeumulia lé Raja Frans Maurits pertama dan kedua di Petersburg, di South Holland ini, di Vlissingen ini, atau perbatasan Antwerpen, Belgium, Belgia dengan Belanda. Di sinan ibu kota Belanda phon, nyang geupeumeurdeka lé raja geutanyoe. Peue teuma teujadi? Dipeunyata prang geutanyoe kan? Nyan geukheun biadab, nyan leumo tapeuteungoh lamon. Lheueh tatarek u luwa, ipok teuh meunan cit Belanda. Mampu beda deungon Megawati. Du jih geubantu lé indatu geutanyoe, tapi beudôh jih peunyata prang dan jameun Soekarno mantong pih ka jipoh ureuëng dum diadu domba deungon prang saudara nyang geukheun prang cumbok. Dingui ureuëng-ureuëng PUSA. PUSA nyan Persatuan Ulama Seluruh Aceh, ketua jih Abu Daud Beureueh. Geungui nan ulama, geungui nan agama, geupoh bansa. Walaupun uleubalaeng nyan kon manusia cit, kon bansa Aceh cit. Tetapi hana dalam kamus pat mantong agama di muka bumoe nyoe hana geuyue poh ureuëng. Tapi peue teuma keuh deungon nan Indonesia nyan harôh poh ureuëng Aceh. Deungon demokrasi Indonesia harôh poh ureuëng Aceh. Meunyoe na ureuëng Aceh uroe nyoe cinta keu Indonesia nyan biadab jih. Dihalekan pembunuhan di Aceh. Tetapi hanya demi kepentingan eumpeuen takue dan pruet jih dan jabatan jih. Kan biadab kan? Maka meunyoe bék lé tingkat ureuëng droeneuh lakée meu'ah kon sombong. Ha? Meutingkat si Prabowo uroe nyoe mantong presiden ke level lôn tuan diskusi ata nyan. Karena jih berdarah-darah si jaroe kan. Jadi ureuëng uroe nyoe jitakalon nyan ileumé jih, knowledge jih, kan, experience jih, peue teuma jih wawasan jih. Meunyoe hanya untuk jak meurampok, jak poh ureuëng, dijak mé saboh keubeunaran karena bargaining jih na budé jih. Karena ureueng Aceh uroe nyoe hana beudé, peulom ka ikoh lé antek-antek penjajah. Ha, lé awak bijéh-bijéh lamiet uroe nyoe. Bahasa lôn kan lugas supaya ureueng droeneuh muphom watèe tapeugah haba. Uroe nyoe na jak peugah, pilih pemimpin. Itu biar lam babah teungku bangai, teungku Pancasila nyoe kheun lôn. Pane pemimpin nyan, gubernur nyan kan jaroe gaki sipa-i, penyelenggara pemerintah sipa-i yang berdasarkan Pancasila. Geupeubloe nan teungku, geupeubloe nan ulama demi kepentingan peutakwa nyan. Bansa Aceh dipoh ruhueng dada-dada blah Syafi'i hana geuboh yum. Jadi poin jih uroe nyoe hana peureulèe tabahas rat nyan, ata teungoh meulumpoe nyan kan, meulumpoe cok uroe. Bah meulumpoe ju keudeh. Karena meunyoe pi berjalan dengan pengaruh awaknyan, nyoe lakèe ma. Kiban jak berjuang di luwa jih. Meunyoe itamong PBB hanjeuet. Karena di PBB tercatat bahwa Belanda di penyata perang terhadap Kesultanan Islam Aceh, kon ateueh nan rat, kon ateueh nan ria. Nyan kan meunyoe keu lôn kan ilegal, hana sah. Tapi geupeugah bahai nyan memang hana peureulèe tabahai, hana tokoh jih nyoe kan tokoh hantu hana deuh. Hana presiden jih, hana kabinet jih, keupeue tabahai. We have to check, bukon nyoe keu lôn true way. Cok boh mantong. Keupeue jak peukuto-kuto ulèe aneuk muda geutanyoe. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah.